Rekao bih da će danas biti vreo dan, pa neću valjda ceo dan da sedim kući sam. Alo brate, na polju je akvarijum pun, pa naravno da je pun, kad je stigo jun. June, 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 da ne bi došlo do zabune, daj ti nama dobre gume i džepove para pune. Da stignemo mi do grada i nađemo malo hlada, i u hladu neke čerke, sve su čerke stoperke. Ma išli bi mi i peške, al peške su noge teške, a i ovo sunce prši, kolima smo mnogo brži. Aj tu baci u brzinu i zapali tu mašinu, velika je moć ozona, brži smo od aviona. Hajde Bože daj nama jedan harem, ako nemaš harem daj po jednu barem. Hajde Bože daj nama jedan harem, ako nemaš harem daj po jednu barem. A u gradskom ambijentu sve se menja u momentu, lepe stvari su nam bliže, stigni ritam što te stiže. Tu je levo jedan baja, na povodcu šeta zmaja, tamo desno jedan džanki viče samo funky. A Jelene i Gordane i Snežane i Ivane, Marije, Kaće, Maje, Ane i sve one nebrojane, sve su one tu sa nama i svaka je od njih dama. Hajde brate sada kaži šta još može da se traži. Hajde Bože daj nama jedan harem,